Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sunahipun PKW mau pengikut. Jadi jenengan nyuwun pengikut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi faddala bani Adam bil ilmi wal amal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ala kulli hal wa ala alihi wa Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wa qala aidan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kun 'aliman aw muta'alliman aw sami'an wa la takun rabbi'an. Fatahid. Wa qala aidan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min muslimaini yaltaqiyani fayatashaffahani ghufira lahuma qabla ayatafarraqa. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Amma ba'du. Hadratul kiram, dumateng para alim, para ulama, alladzina warasatul anbiya ingkang sanget dipelajari kanjeng barokah doa mugi barokah ilmu nafi'un. Dumateng panjenenganipun murabbi rohina wa murabbi ma'ad miftahul huda, panjenenganipun Romo Yai al-alim al-alamah al-has ibnika, panjenenganipun Bahyani Muhammad Muslim beserta keluarga ingkang sangat kita hormati lan ingkang kita ajeng-ajeng barokah ilmu nafi'un. Mugi dumateng panjenenganipun Ketua Takfidiyah MPJNU Kecamatan Tirtomoyo, panjenenganipun Romo Yai Syahrul Muharram serta keluarga ingkang kita hormati. Dumateng panjenenganipun Ketua Ibnu saha IPPNU ingkang sangat kula banggaken, hadirin hadirat rahimakumullah. Saderengipun kula matur maksudi malih monggo sesarengan kita tansah mujiaken raos puji syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kanthi sesarengan maos hamdalah billahi mawon biqolina alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi kegiatanipun panjenengan menika halal bihalal wonten wekdal dalu menika saestu tansah pikantuk rahmat suri sayang saudara Allah Subhanahu wa taala, sehingga kegiatan menika leres-leres dadosaken niat saya dipun panjenengan mugi dipun kabul dipun ijabah dening saudara Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Shalawat wa salam muga tansah kita hadiahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi turja syafa'atuhu, nabi kang sampun paring pitedah suri toladan liwat adil Islam al-haq. Mugi-mugi kita sedaya tansah dipun dados umatipun, sehingga kita sedaya tansah dipun paringi syafaatipun kanjeng Nabi min yaumil hadza ila yaumil qiyamah. Amin. Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Wonten ing wekdal menika kula sekedhik ngaturaken tentang nikmatipun Allah ingkang sampun kaparingaken dumateng kita sedaya. Bilih nikmat ingkang kedah kita syukuri menika dipun perinci dening para ulama dados sekawan. Ingkang pos pindah menika nikmatul badaniyah, nikmat badan sehat,
kesehatan menika ingkang arupi kenikmatan ingkang agung. Kanten sinten ingkang sehat berarti tiyang menika pikantuk nikmat. Boten wonten ingkang saged melawan kenikmatan sehat. Kanten kanthi sehat menika lah kita sedaya saged beraktivitas di tengah pandemi ingkang kados mekaten melanggar dunia. Indonesia lebih terdampak. Harapanipun kita nopo? Kita tetap dalam kondisi sehat. Kanten menika setiap sinten kemawon ingkang kepengin kondisinipun sehat ya kedah naminipun ikhtiar. Mula nikmat ingkang kalih menika nikmatul ikhtiyariyah. Allah sampun paring dumateng kita sedaya naminipun kenikmatan ikhtiar, artosipun selalu berusaha sesuai anjuran saking pemerintah. Kita selalu berlaku hidup sehat, hidup bersih. Niki bentuk ikhtiar kita supados dipun slametaken dening Gusti Allah. Salintunipun ikhtiar ampun ngantos kesupen naminipun doa. Doa menika ingkang dados kegiatan kita sedaya. Kanthi sinten kemawon ngantos meninggalkan doa. Dalam peribahasa, hidup tanpa usaha itu bohong, usaha tanpa doa itu sombong. Setiap tiang kepingin usahanipun berhasil atas izin Allah, atas kekuatanipun Allah, jangan sampai meninggalkan ingkang naminipun doa. Doanipun macam-macam ingkang kita lakukan wonten ing bulan saderengipun Ramadan kanthi istiqomah membaca Ramadan Hadar ngoten nggih. Niku bentuk ikhtiar kita lan ugi doa kita nyuwun dumateng asmanipun Gusti Allah. Karena kita menika mboten anggadhe kegiatan punapa-punapa, mboten saged punapa-punapa menawi mboten Allah ingkang paring pitulungan. Sedaya ingkang kita lampahi menika atas kehendakipun Gusti Allah. Mula ketika terjadi apapun menika syaratipun kedah ingkang ikhlas, dipun tampi kanthi ikhlas. Terus yang terjadi saat menika betul sak dundel Gusti Allah iki ngopo dadak nurunke corona barang. Ini sudah digambarkan jauh sebelum jenengan berpikir seperti itu. Sering ditentang kalian orang-orang kafir, bahkan Allah menciptakan nyamuk zaman dulu ditentang. Napa niku dihina, Gusti Allah kurang gawean, gawe nyamuk dasane. Tapi ternyata dari nyamuk itu melahirkan orang-orang hebat, gitu. Melahirkan, memunculkan pabrik-pabrik yang luar biasa. Enten Lavinda, enten Autan, semua nyamuk tapi baik. Tanpa enten nyamuk, mau saja damel baik. Masih damel Autan dan lain sebagainya. Niku disebabkan karena Allah yang mereka membuat perumpamaan menciptakan makhluk sing dianggap niku hal ingkang sepele ning ternyata memunculkan hikmah ingkang luar biasa. Kados menika virus corona. Iki wujude kados napa ingkang kita sedaya boten mangertos. Namun yen gambar bentuke kados ngoten nika wonten mawon. Muga-muga kita diparingi selamat dipun jaga dirasa dening saudara Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Iki ingkang kalih ingkang kedah kita syukuri inggih menika nikmatul ikhtiyar. Ingkang ketiga inggih menika nikmatul alamiyah. Nah, niki ingkang kirang bersahabat kalian kita sedaya. Alam saat menika kirang bersahabat kalian kita sedaya. Wujudipun adanya virus corona niki wujud alam ingkang kirang bersahabat kalian kita sedaya. Tetapi kita sedaya tetap bersyukur dumateng asmanipun Allah kanthi napa kita tasih dipun paringi kenikmatan ingkang arupi kesehatan. Dari kesehatan menika kita saged melakukan ibadah, baik itu ibadah mahdhah maupun ibadah ghairu mahdhah. Termasuk ibadah sosial itu kan ghairu mahdhah. Alhamdulillah kalau ningali saking kegiatanipun anak-anak dari
dari Ibnu dari PPNU luar biasa. Di tengah pandemi jenengan ternyata tasih sakit berbagi. Alhamdulillah luar biasa. Mugi kiamat saya panjenengan diberikan izin saudara Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan sampun mendapatkan hartanipun kagem menika bantuan sosial dumateng warga ingkang sangat membutuhkan. Menika dipun lipat gandaaken dening saudara Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringi ingkang langkung sae, langkung berkah. Amin Allahumma amin. Muga-muga alam ingkang kirang bersahabat menika saged ingkang dipun angkat dipun cabut dening saudara Allah sehingga virus corona ingkang sirna saking bumi Indonesia wabil khusus lan umumipun dumateng dunia. Allahumma amin. Ingkang angka sekawan menika nikmat ingkang kedah kita syukuri dumateng saudara Allah Subhanahu wa taala nggih menika nikmatul Islamiyah. Alhamdulillah di tengah-tengah pandemi menika keimanan kita tetap terjaga, terutama Islam ala kita ala akidah Nahdiyah Malamatul Ulama. Kalau pesen dumateng anak-anak kula langgang NU menika dipun ciptakaken dening para ulama kanthi isyarah langit nggih boten. Niku lambang boten sembarangan. Mula kula nyuwun dumateng generasi penerus bangsa dari Ibnu IPPNU ketika panjenengan niku menaruh lambang niku ampun sembarangan. Ingkang takdim, ingkang takdim. Kula ngertos ingkang wonten sarung menika sering terjadi kontroversi. Sing enten sarung, kanten napa masyaallah niku riyadhah dipun rewangi sampai beberapa malam. Asalipun nyuwun isyarah dumateng asalipun Allah bareng dadi lambang malah dilindingi. Terus dideleni jeding kadang diuyuwi. Ya Allah. Tulung nggih, tulung untuk anak-anak itu yang menggunakan sarung lambang NU nggih. Niku memang terjadi kontroversi, Ada yang mengatakan enggak apa-apa. Tapi dengan catatan niatnya tidak merendahkan atau menghina. Tidak ada niatan sama sekali. Tapi kita ngertos piyambak, itu lambang yang kita bela-bela. Lambang yang kita bela-bela. Itu lewat riyadhah, lewat tirakat. Panjenengan bisa lihat sejarah dari para ulama, para muassis Nahdlatul Ulama ketika menciptakan lambang Nahdlatul Ulama. Itu kados napa perjuanganipun. Nggih, kula suwun kami saestu nggih dimuliakan ampun ditaruh sembarangan tempat. Ketika nanti jenengan melihat wonten biar tanah atau tempat sing kira niku terhinakan, tolong diambil terus dipun salat wonten panggilan ingkang saksa. Sedaya hadirin hadirat rahimakumullah. Wonten ing dalu menika kalau menika raosipun ronto-ronto kados nangis ningali kawontenan hari raya ingkang boten kados samestinipun. Padahal yang saya lihat dari awal kula ngertos masuk wonten ing kota Wonogiri hari raya bulan Syawal itu bulan yang istimewa. Nggih boten? Bulan yang sangat diistimewakan. Karena apa? Masuk di bulan Syawal tidak ada bulan yang lain yang menyamai. Karena apa? Disambutlah dengan takbir. Jenengan ngertos bulan yang lain ketika masuk besok tanggal 1 setelah sidang isbat ditetapkan bahwa besok tanggal 1 Syawal, suatu misal dari Bapak Menteri Agama mengumumkan saya tetapkan untuk besok hari Ahad tanggal 24 Mei ya, itu jatuh 1 Syawal. Selamat kepada umat Islam
Mudah-mudahan ini menjadi hari raya yang penuh dengan kebahagiaan. Itu setelah ditetapkan luar biasa, mereka langsung ke masjid, langsung mengumandangkan takbir. Di mana-mana takbir. Itu istimewa. Semuanya datang ke masjid. Ini saat ini dengan ningali. Sehingga masjid enek wong piro, sing padha takbiran enek wong piro. Kenyataannya nopo isih kalah kali nggih kenyataannya ngoten nggih. Ini bulan yang istimewa, bulan yang aneh, tapi hilang keistimewaan itu. Tapi kangge kita sedaya sebagai umat muslim tetap tidak merasakan ini menjadi bulan yang tidak istimewa. Tetap rasanya istimewa walaupun mboten kados biasanipun. Niku ingkang harus pindah. Ingkang kali ketika masuk di bulan Syawal, iku kabeh kompak saeneke menungso niku dadak dadi wong loman. Dadi wong loman kabeh dadi wong sing dermawan, sing mulai sangka lunga iku ya biasa ngedune amplop apa di sini? Gitu. Betul amplop omah sak enek-eneke omah siap jajanan, pintu dibuka selebar-lebarnya menerima tamu gitu. Tapi saat ini kenyataannya kenapa? Semuanya tutup pintu gitu. Aneh-aneh orang itu beranggapan bahwa masjid dan tempatnya para ustadz para kiai itu tempatnya mandorot. Nyatanya nopo datang ke masjid gak berani, datang ke rumahnya kiai ketakutan. Rumah sana di masjid itu tempatnya virus corona. Alhamdulillah nih. Ya Allah, jadi monggo dengan sebagai generasi penerus bangsa kalau suwun ampun ngantos ninggalaken masjid. Ciri khas wong bakalan selamat dunia akhirat itu namun 3. Siji selalu nyedak masjid. Pahami nyedak bukan berarti masjid loh ini. Cedak karo nyedak itu benten loh ini. Siji wong sing bakalan itu siji wong sing selalu nyedak masjid. Nomor loro nih wong sing selalu nyedak ulama. Gitu. Coba dengan ketika jauh dengan para ulama, maka akan menjadi buta kalian ilmu agama. Ini sangat mengkhawatirkan. Kalau buta dengan ilmu agama, seperti bahasa itu kedua berasal bersandar akhirnya jadi terusnya. Ini sangat berbahaya. Yang nomor 3 nomor, sing kepengen selamat, yaitu berarti selalu nyedaklah pada Al-Quran. Nyedak masjid, nyedak ulama, nyedak Al-Quran itu bukan berarti wong sing omahe sedak karo masjid, bukan berarti wong sing sedak karo ulama, ora wong sing sedak karo Al-Quran. Akeh sing omahe sedak, akeh wong sing omahe sedak kali para alim, para kiai, para ustaz, ora pernah wong sing ning omahe iku sebandingan Al-Qur'an ning yo nyatane ora tau maca Qur'an. Itu termasuk golongan salah boten. Alhamdulillah perlu jenengan ketahui untuk semua anak itu dan IPNU, ketika panjenengan kepingin mulia dan juga dimuliakan, maka sesering mungkin baca Al-Qur'an. Al-Qur'an itu sangat mulia, tidak ada yang bisa menandingi Al-Quran. Semua kitab itu tidak ada yang menandingi Al-Quran. Allah menurunkan Al-Quran itu di bulan yang sangat dimuliakan. Oleh muliane bulan suci Ramadan ini nganti ngalah ning bulan liyane. Diibaratake kaya dene Allah Subhanahu wa taala ngalah ning antane makhluk. Siapapun yang berhubungan dengan Al-Quran, maka orang tersebut akan dimuliakan oleh Allah. Malaikat Jibril itu menjadi malaikat yang paling terkenal karena malaikat Jibril lah yang menurunkan wahyu Al-Quran.
Bulan suci Ramadan menjadi bulan yang paling mulia karena di bulan suci Ramadan lah Allah menurunkan Al-Quran. Nabi Muhammad adalah nabi yang paling terbaik dari semua nabi karena nabi yang menerima wahyu Al-Quran. Dan malam yang paling mulia tidak ada bandingannya kecuali malam temurunnya Al-Quran, yaitu Lailatul Qadar. Dengan kepingin mulia berarti muliakan Al-Quran, selalu nyedak Al-Quran. Ramadan itu jenengan wis khatam piro? Khatam piro? Insyaallah Pondok Tarbiyatus Sholihin menghatamkan kurang lebih 19 kali dalam satu Ramadan. Terus khataman ya mung khatamane boten ngantek dibelekne pitik sebabnya nopo sebabnya di tengah-tengah pandemi mereka itu kados piye iku tasih mendengarkan ceramah mauidul hasanah sedang acara niku tasih biasa-biasa saking pun boten cepet-cepetan model tarawih niku wis paling setengah jam itu rampung nomor tercepat setengah jam mulai mulai sholat isya sampai sholat tarawih selesai itu setengah jam itu rampung. Niku yang berlaku. Karena kok mereka itu ketakutan kalau terlalu lama wonten masjid, gak tenang enak ini. Pokoknya ngantek imam iki rada kesuwen. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, wis jelas. Oke, ibu jam piro ya rampung. Kalau lajengaken malih. Ingkang keistimewaanipun bulan Syawal ingkang nomor 3. Ingkang nomor 3 kabeh tanpa disuruh tanpa ada yang memandu ketika masuk di bulan Syawal kabeh rebutan salah rebutan salah akhirnya sowan-sowanlah mereka untuk saling minta maaf dan siapapun yang dihadiri untuk minta maaf selalu memaafkan. Alhamdulillah niki kita masih berlaku walaupun toh diboten kados ramene tahun ingkang kemarin. Alhamdulillah. Jadi istimewa isian. Sing nomor 1 keistimewaanipun bulan Syawal ditandai dengan gematan takbir. Nomor 2 kabeh dadi dadak wong padha luman. Sing nomor 3 kabeh padha rebutan salah. Nggih mboten? Nggih. Niki istimewa. Lah ingkang nomor sekawan, ingkang nomor sekawan niki yo rada langka meneh, rada langka meneh keistimewaanipun bulan Syawal. Seharusnya ini yo berlaku, siapapun bisa memberlakukan. Nanti nopo silaturahim. Niki seakan-akan tertutup sehingga apa yang paling terkenal sing sering dipun upload wonten nggih grup-grup niku tanpa salaman tetap memaafkan nggih mboten tanpa sowan-sowan tetap paseduluran nggih ngoten nggih padahal itu merubah dari tatanan dawuhipun Kanjeng Nabi sarana meminta maaf sesama muslim itu adalah musafahah. Dari pun jelas, mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani ila ghufira lahum ma qabla ayatafarraqa. Di kapan nenek muslim loro ketemu kemudian saling berjabatan tangan, maka orang tersebut sebelum berpisah Allah sampun paring pangapura dosane. Ini kenyataane. Maaf itu terus Sugeng prihatin sedaya kalepatan kula ingkang setunggal tahun dumateng panjenengan ingkang kalau semua coba napa mboten lahir batin kula nyuwun agung pamunten nggih sami-sami nggih mboten iki sembah-sembahan. Astagfirullahaladzim. Untuk kita jenengan termasuk para generasi ini tolong ketika dalam kondisi aman nyaman tidak terjadi apapun tetap lakukan musafahah. Ketika jenengan itu ragu, ya monggo umpama ngajeng ngeten-ngeten.
Umpama enten sing ngaten piye? Mas, sedaya pelatani kula ngapunten. Ibarat ngeten, mungkin jenengan salami dibras juga. Kok jenengan tunggu aku. Dikira jenengan tunggu corona kan bener ini. Ini yang pertama. Untuk yang kedua, silaturahim itu sangat penting. Dari Rasulullah malih, man zaro aliman faqad zaroni, wa man zaroni wajabat lahu syafaati. Sing sapa wonge ziarah sowan ana ngarsane wong alim, faqad zaroni, maka orang tersebut sama dengan ziarah dumateng ngarsanipun Kanjeng Nabi. Wa man zaroni wajabat lahu syafaati, dan siapapun ingkang sampun sowan ziarah sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Nabi, wajabat syafaati, wajib pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nek kepengin untuk syafaat Kanjeng Nabi, lakukan silaturahim, ya. Lakukan di situ sowan-sowan, terutama para alim. Itu jangan sampai ditinggalkan. Kan carane wis ono, nggih. Ikuti protokol seperti cuci tangan, CTPS dulu, nggih kan? Kalau CTPS biasanya kan kondisi disediani CTPS, cuci tangan pakai sabun, tapi ternyata itu sabun malah jadi sanglet. Nanti CTPS kan dulu sabun ternyata sanglet jadi korone. Jadi ini anjuran jenengan berubah dewe aturan. Terus setelah jenengan mungkin mpun niku pun cuci tangan pakai sabun ternyata iki disemprot ngangge. Nah, itu disemproti ngoten niku. Sementing kondisi aman ampun ngantos ngangge wipol ya. Ngangge wipol kerak jenengan wonten kabeh. Bahaya banget. Iki silaturahim yang sangat penting. Karena ketika jenengan iku ziarah datang tiang alim terus akhiripun jenengan saged sowan dateng ngarsanipun tiang alim, maka itu sama dengan sowan dateng ngarsanipun Kanjeng Nabi. Bakalan entuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Akhiripun ijib ditambah dipun tambah malih dening Rasulullah. Wa kana lahu fi kulli khawatin ajrun syahidin. Maka setiap sak jangkah-jangkahipun jenengan itu diganjar kaya dene ganjarane wong mati syahid. Masyaallah. Oh menawa iki lakune jenengan sangka lorok terus nyanggung mriki pasti diitung sak jangkah wong mati syahid, jangkah wong mati syahid 200 bae. Itu luar biasa. Intinya nopo ketika kita sampun melakukan silaturahim saling memaafkan, intinya nopo supados di hati kita itu bersih, tidak ada saling membenci. Karena bahaya kan saling membenci, saling membenci. Karena nopo daipun Rasulullah layahilu li muslimin ayyajura musliman fawqa salasin. Jadi layahilu li muslimin ora halal, berarti ora halal nopo? Haram. Di muslimin ayah juro musliman fawqa salasin, nesun-nesunan, neng-nengan, pratekon-tekonan. Berapa hari? Selama berapa hari? Selama 3 hari loh ya. Kapan jenengan niku kok nesun-nesunan, neng-nengan, pratekon-tekonan selama 3 hari? Faman hajar fawqa salasin famata dakhalannar. Jenengan kok nenengan terus pratekon-tekonan, nesun-nesunan, akhirnya kono sak durunge napa niku saling maafkan 3 hari, selebihnya 3 hari niku kok meninggal. Namun sebelah ini 3 hari dakhalana mlebu neraka. Ngoten. Mane sing duweni rasa mangkel kali sinten kemawon segera dimaafkan. Ini bulan penuh ampunan, bulan Syawal saling berdaya memaafkan. Ojo sampai luwih saka 3 dino nek kepengin mlebu neraka. Sing dikuwatir ini nek mati lho. Nek ora mati ya berarti ya wis aman, wis kapan iki napa niku disunke ngapura. Iki nek ngantek luwih 3 dino berarti layahilu. Tapi nek telat selama 3 hari berarti urung. Iki halal jenengan sedino. Iki obat wae, yo urung 3 dino kok. Misalnya karena haramnya lagi tolong dino. Nah setelah 3 hari kemudian barulah di situ kita saling memaafkan. Inti yang terakhir ada 3 golongan
orang yang termasuk ahli jannah, ahli swarga. Terus wong iku gampang hisab ngamale mlebu swarga tanpa dihisab. Wah, jan luar biasa nih. Pengen boten jenengan nih, nek tak atur ini, nek jenengan pengen nih kita terus nih. Tapi nek boten pengen berarti iki kula rambut. Ada 3 golongan niki jelas dijamin mlebu swarga nih. Gitu. Dijamin mlebu swarga nih. Entuk rahmate Gusti Allah. Wis mlebu swarga entuk rahmate Gusti Allah. Pun boten enten ingkang bandingi sanginggile iki. Terus salitune niku, gitu. Salitune niku selain wong iku dirahmati Gusti Allah bakalan mlebu swarga, hisab ngamali diparingi gampang. Untuk wale niku hisab ngamali diparingi gampang, dijamin mlebu swarga itu rahmati Gusti Allah. Sing nomor 1 ternyata nopo watakfu mangdola maafkanlah orang-orang yang selalu menyakitkan hatimu. Nah, sapa sing selalu disakiti? Sapa sing ngono biasa menyakiti? Siapapun yang merasa tersakiti itu bahaya doanya. Doanya orang yang teraniaya itu mandi banget. Mula jenengan merasa tersakiti jangan dengan niat. Sama dengan niat ketika disakiti jangan berharap jenengan itu menjadi wali Allah, kekasih Gusti Allah. Ciri khas wali ini Gusti Allah, ciri khas kekasih Gusti Allah yaitu orang yang tidak pernah mendoakan buruk kepada orang lain. Jenengan kok izin duwe itu elek, wah keduan ora bakal dadi wali lagi. Wali urip. Wali gen. Nggih. Intine sing nomor 1 niku, takfu manggelamakan. Maafkan wong sing biasane nglarang nih. Kados jenengan kegiatan sosial niku mulus apa mboten? Utawa jenengan berjuang di tengah masyarakat niku mulus apa mboten? Pasti ada kan sing ngono ki napa niku muneni utawa napa niku istilahnya kritik dan lain sebagainya. Itu jangan dimasukkan dalam hati. Setiap perjuangan pasti ada rintangan. Yuk lagi sepiro perjuangan. Saya pertama kali masuk di Sutomo luar biasa, wis bolak-balik didemo oleh masyarakat. Karena apa? Mereka tidak cocok dengan apa yang saya sampaikan. Karena enak nyinggung, karena enak nyinggung, mau astagfirullahaladzim. Iki nek tak omong sing sak benere, aku kesalahan, setiap tak kandhane sing sak benere, aku iki mesti kesalahan. Didemo terus. Akhirnya enten rencange kula niku nggih napa niku wani-wani nang mbeloni kula jan mati-matian. Akhirnya jare jenengan niku sing napa niku jenengan sampai kali niku gawe-gawe napa sangka kitab saestu. Sangka kitab ya Pak, nek gak percaya kitab tak duwe kok dal niku kitabe napa Fathul Qorib. Niku gak percaya jenengan waos piyambak. Berarti sangka niki nggih. Uyus niku kok betane akhire digowo. Barang kok dituduh nih kalian pihak kan gumuk-gumuk enggak terima dituduh nih kilo Pak Soleh ini sing diwaca wae terus ngeten iki nek enggak percaya jenengan waca dhewe yo iso maca wong jenenge maca Quran angel ngantek maca Fathul Qorib yo kosong lho iki kitabe gundul kuning sisan tapi ya nek maca kesulitan nih. Dan akhirnya semakin apa niku semakin hari semakin luar biasa rintangan pun kula nggih tetep kula niku tabah sabar wong paling pol-pole berjuang ning daerah Sentono iku umpama gak enek cocoke kali warga masyarakat pol-pole mung dirasani ana dirasani tansaya ilang dosane tapi enten Timur Tengah mriku enten Arab zaman itu Kanjeng Nabi kapan gak cocok dengan akidah ancamannya nyawa jenengan ada yang dirasani dilokoknya tipe itu lanjutkan ojo digagas pakai tipe itu terus akhirnya kendul itu mau perjuangannya jenengan gak bisa berhasil ini nomor 1 takwan dalam maafkan maafkan apa mulai di bulan Syawal maafkan siapapun yang pernah menyakitkan ngerti nggih pernah dilarang, pernah dikhianati,
apa sing pernah dikari janjine, apa sing pernah diapusi, maafkan. Semoga dia berbahagia di sana. Dikhianati terus akhirnya berantes, terus akhirnya jadine ning kono ora enak madan ora enak. Masya Allah, kaya dunia ini selebar daun kelor. Laki-laki itu masih banyak selain dia. Selama yang umum ketika disakiti, ya santai baik. Perempuan masih banyak selain itu. Saya berharap akan mendapatkan yang lebih baik. Ketika tidak mendapatkan yang terbaik, ya sesama sore rokok. Itu yang pertama. Yang nomor kali, ikan nomor kali nopo. Tasyilu mangkoto akad, sambung raket orang yang memutus kalian panjenengan. Ketika jenengan diputus, bilang, aduh susah. Wong sing pernah mutus jenengan aja dibenci. Tetap persaudaraan. Kita mengedepankan ukhuwah dalam akidah kita. Nahdiyah Nahdlatul Ulama kan ada 3. Ada ukhuwah basariyah, ada ukhuwah watoniyah, ada ukhuwah napa sing tunggal? Ukhuwah insaniyah atau basariyah, ukhuwah watoniyah, ada ukhuwah islamiyah. Jadi saumpama jenengan itu diputus, biasanya kan diputus nyambung biasa bahasa ini. Karena kelebihannya tak kenal pacaran ya. Bukan kenal pacaran ngerti ya wis gathok wis kotor wis rabi ngoten mawon. Jenengan dadak pacaran kemudian model HP. Wah, kan zamane kok kenal HP. Wah, HP zaman tahun 99 sampai 2000. Boten kenal nggih. Boten kenal. Surat-suratan ngoten mawon seminggu lagi teko. Ono gawe ngangge prangko sing ya super kilat khusus. Kita ora amplop ya amplop email. Masyaallah. Seperti itu zaman semono. Saiki jenengan sekali kirim saat itu juga dibalas selama ada sinyal sama nggak dibalas esok nesu astagfirullahaladzim. Dono pulau ini sabar kayak ini seminggu lagi dibalas sabar. Seminggu. Ya ini kono gawe kilat khusus kapan nggak kilat khusus seminggu baru datang terus akhirnya dibalas seminggu kemudian baru nyampe. Berarti jumlahnya berapa? 2 minggu. Laki ngerti balesan ini oh ngono diwambungi surat. Semeneng elang kamu kakak, Masya Allah. Antara iso dulu. Zaman biyen pun intinya apa? Tasir mangkoto akad. Ketika kalian diputus atau siapapun yang memutus persaudaraan, maka tetap sambungan. Semua tetap ojo sampai terpisah. Kita tetap mengedepankan ukhuwah insaniyah, akhirnya ukhuwah basyariyah. Itu sesama manusia tetap kita jalin. Ukhuwah islamiyah yang berarti sesama umat muslim al-muslim akhul muslim. Berarti ukhuwah watoniyah sama kita niku warga tanah air Republik Indonesia, berarti kita itu menjadi warga negara satu. Yang terakhir nih, itu menjadi catatan untuk kita semua. Ini nek jenengan lakoni sing iki ternyata apa iso dadekne gampang hisab ngamale jenengan nggih. Mlebu swarga tanpa dihisab terus entuk rahmate Gusti Allah. Luar biasa. Sing siji selalu memaafkan orang yang selalu menyakiti, sing mengingkari, sing ngapusi, sing janji. Sing nomor loro ketika diputus, entah itu diputus sama pasar atau diputus sama persaudaraane, tetap isih gelem nyambung. Ojo ki roh mlewat. Yeting urusan. Harapan kono kok ketika dibeli pernah ada di hatimu. Kamu ya tetap ngono ya disambung. Nah, ini yang terakhir, yang terakhir setelah enten niku watasilu mangkoto akan, ya, watasilu mangkoto akan, yang terakhir ini apa namanya? Cara bahasanya nyata, napa niku tukti man haramakan, artinya ada memberilah atau membantulah
menolonglah orang yang sama sekali tidak pernah menolong kalian. Setiap jenengan iku napa niku kerepotan, ya, wong iku sama sekali gak peduli karo jenengan, ya. Jenengan repot wis kaya-kayake napa niku ya wis gak peduli kan. Tapi jenengan ketika wong iku repot tetap mau membantu. Tutiman haromaka, artinya isih gelem nulung, isih gelem bantu, gitu. Isih gelem napa niku jenenge? Ya nyodakoi memberikan sesuatu kepada orang yang sama sekali tidak pernah membantu, tidak pernah menolong, tidak pernah memberi apapun pada kalian. Iki kira-kira jenengan siap enggak? Ya berkata ya. Nek jenengan kuat lakoni tiga-tigane, berarti jaminan mlebu swarga itu rahmate Gusti ya Allah. Ya bakalan ning kono hisab amale gampang. Di tengah pandemi 3 ini monggo kita lakukan bersama-sama. Ya tetap ning kono memaafkan. Pemerintah jenengan itu kudune berusaha untuk pengrekrutan. Dilokong ngopo kan kerjaan ngopo. Biasa kali. Biasa. Santai bae. Didungane sama dengan Rasulullah. Ketika Rasulullah itu berdakwah di dilempari batu, tetapi Rasulullah tetap mendoakan malaikat Jibril kok ya Rasulullah wong sing nangkep jenengan sing balani jenengan niku mbok nggih jenengan dungane nang gone Gusti Allah supaya diuruki kali gunung jenengan kengken kula siap. Ojo Jibril ojo. Aku ditugaskan itu bukan untuk nonton itu. Jenengan nggih semanten ugi, nggih, semanten ugi. Jenengan itu dipilih menjadi pengurus ilmu di PPN. Itu pilihan, nggih. Ojo sembarangan. Jenengan ketika berkhidmat dalam NU, nggih, kita yakin dawuhipun Hadratus Syekh, siapa yang mengungsi NU akan dianggap menjadi santrinya. Gitu. Barang siapa yang sudah dianggap menjadi santrinya Hadratus Syekh didoakan husnul khotimah sak dunia amin Allahumma amin. Muga-muga sing wedok-wedok niki ya lagi bulan Syawal muga-muga semua ketemu jodoh kita ketemu jodoh. Sing lanang ya semono sing belum ketemu jodoh ya muga-muga ketemu jodohne. Tapi sing wayah-wayah mau sing wayah-wayah rasa ngamini jenengan ngamini wong wayah sing wayah-wayah niku muga-muga malam tinggal pinake judulipun terus nggih sing lanang iku pikantuk judul ingkang saleh amin untuk judul ingkang saleh siji ya harapane kok ngaten nggih Granten setiap seorang suami, calon suami itu berharap kepada istrinya itu calon dari anak-anaknya itu betul-betul yang bisa mendidik anak-anaknya, yang membanggakan anak-anaknya. Seorang perempuan itu juga mendambakan seorang suami yang menjadi calon bapak untuk anak-anaknya, yang membanggakan untuk anak-anaknya. Mulane nek golek ojo sak-sake. Istikharah sing tenanan nggih. Istikharah iki lho jenenge. Ora istikharah ya piye. Istikharah pokoke istikharah nanti akan ada isyarat langit. Ketika ada isyarat langit pasti apa yang menjadi keputusan jenengan itu dituntun oleh Gusti Allah. Pasti yang terbaik. Itu saya buktikan betul lho. Istikharah cuma sak wengi. Pirang-pirang bengi kula niku istikharah. Jadi istikharah ora meksa kula iki nggih mboten meksa ngoten lho. Saged. Kira-kira niki ndak iso ning kono istikharah napa niku dengan hati sing napa niku lillahi ta'ala ya berarti minta bantuan lah. Kula wis bolak-balik di istikharah iki. Ya alhamdulillah ada isyarat saestu. Ketika ada isyarat, ya memang isyarat itu kula sampaikan itu baik dan tidaknya.
diisyaratnya itu apa? Nek lewat mimpi gitu. Nek lewat mimpi itu pasti jelas banget. Tapi nek kalau tidak lewat mimpi nanti akan terbongkar dengan sendirinya ketika orang itu tidak baik, betul? Dengan sendirinya akan terbongkar. Itu pasti lewat istikharah. Oke, istikharah. Nah ini mau nulis kepingin dengan alhamdulillah ini santri kalau dari mulai ini kayak gara-gara kalau saya kitab Quratul Muyun akhirnya sekali ya semoga ini benar dari keluarga yang sakinah untuk kegiatan yang pun panjenengan sedaya itu di DPRU tansah dikantor Rahmat Sori bersama saudara Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Langsung tidur lagi. Monggo dan hadirin hadirat rahimakumullah, kita nyebut maka saudara Allah Subhanahu wa taala di tengah pandemi ini harapan pun kita sedaya niat saya kita sedaya tansah dikantor Allah Subhanahu wa saudara Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lan kita sedaya ugi keluarga kita sanak sedherek kita lan tanggi kita umat Islam samudayanipun kita tansah jadi dengan saudara Allah, dengan saudara Allah, nanti berparing keselamatan kalau dengan dunia mantos dengan akhirat. Amin. Dan kau pilih panjenengan gadai hajat, hajat pun hingga bermakbul dengan saudara Allah. Amin. Setiap urusan pun panjenengan mesti berparing gampang dengan saudara Allah. Dan bagi pandemi corona menikah tinggal dipun angkat dengan saudara Allah Subhanahu wa taala sehingga aktivitas kita, kegiatan kita hingga kembali pulih kados sedia kala. Amin Allahumma amin. Ridhoillah wa syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah. Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sadati ashabi Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan 'alimin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi asida ya rabbana hamdu kama yanbaghi li jalalika wa wajhika kalimati sultanik. Allahumma anta maqsuduna wa ridhaka matlubuna atina mahabbataka wa ma'rifataka tariqa ilaika. Allahumma akrina binuril fahmi wa khrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ya amanal khaifin aminna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin salimna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin najina mimma nakhaf. Ya Rabbana wa'fu 'anna wa qul kana minna ya dzal jalali wal ikram. Amithna 'ala dinil Islam. Allahumma adfa'na al-bala'a wal ghala'a wal waba'a wal fahsya'a wal munkara wal baghya wa sadaida wal mihana ma dhahara minha wa ma batan an baladina Indonesia baladina khasah min buldani muslimin amah ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wa nashril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Diridhoi
illallah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Mekaten sesematan yang saged kula aturaken awalan akhiran untuk para sahabat ingkang kirang kesepakatan mencari panjenengan sedaya kanthi Allah menika kami solu lahirkan kata menika perkiraanipun segi keilmuan, segi pengalaman dan lain sebagainya. Kalau pribadi nyuwun agunging pangapunten dumateng panjenengan sedaya lan keikhlasanipun panjenengan sedaya sedaya kalepatan nyuwun kami sangat dipun nuturaken beri maaf ingkang kami sangat ngakipun. Makaten sesematan sami kawula wakil Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum itu kami dari PAJ Ibnu Serta Berkemoyong mempunyai sindiran mata yang ingin diberikan kepada Bapak Kiai Muhammad Rasulullah. Para petugas kami persilakan. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Acara pada malam hari ini sudah selesai. Saya selaku pembawa acara sekaligus moderator, bila ada salah dari awal hingga akhir dari segi kata maupun saya mohon maaf sebesar-besarnya. Dari saya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.